ætlum að forvitnast örlítið hlaup sem að á að hlaupa núna á 50-daginn kemur á uppstillingadag og það skokkhópurinn í Hveragerði sem að ætlar að hlaupa og svona örlítið minningarhlaup að ræða. Hann Pétur Fransson sem að fer fyrir hópnum, hann komin hérna til mín, sæll blessaður. Þessu. Já, þið ætlið að hlaupa hvað? Utan vega hlaup? Já, þetta eru 2 hlaup sem eru með 25 km hlaup. Já. Og svo 5 km hlaup og við höfum haldið þetta 25 km hlaup undan hann ár. En við ákveðum núna að hafa þetta sem minningarhlaup ungan strák. Já. Það Mikael Rúnar Jónsson sem að legst að slysförum þann 1. apríl síðastlinn. Já, og En foreldrar hans hafa verið það ekki í þessum hlaupahópi eða hvað? Jú, þau eru búin að mjög virki í hlaupahópnum og hann var alltaf með okkur líka. Já. Svo oft. Og svo ákveðum við að setja þetta minningarhlaup á laginnar og til að fá sem flesta svona þá settu þetta 5 km hlaup með hinnu og hefur svona verið að skora á fyrirtæki að senda svona 3 manna sveitir í þetta þó að geti ekki allir kannski hlaupið þetta á besta tíma en svona skokka þetta með okkur og þetta ávera svona létt og skemmtilegt bara og verðum með svona kannski eitthvað óhefðbundna drykkjastöðar og kannski nammi á leiðinu og svona ýmislegt. Ok, það geta lappa þá hluta leiðinu ef maður er óvanur að hlaupa. Já, lappa þetta allavega bara að vera með og já. En þið ætla að hlaupa sem sagt frá Lystigarðinum í Hveragerði og hvað þá með hamrinum? Já, það er hlaupið frá Lystigarðinum upp á hamarinn og svo niður með kömbunum og þar niður og undir hamarinn tilbaka. Já, og hvernig er svona best fyrir fólk að nálgast upplýsingar og þarf að skrá sig eitthvað fyrirfram með það? Já, ekkert fyrirfram, það getur bara komið og skráð sig á staðnum, það er mæta tímalega og eins er hægt að með lengri veglundina þar er þetta að skrá sig á hlaup.is og það eru slætti búin að skrá sig þar og það hlaup hefst klukkan 10 en 5 km hefst klukkan 11 og ég skora bara, það er líka gaman ef að fríski flóamenn kæmu og félagar okkur á Selfossi. Já, það eru mjög virkir hlaupahópar hérna á Suðurlandinu, ekki? Jú, það er Selfossi er fríski flóamenn mjög öflugir og Sigmundur stjórna því með harri hendi og gengur mjög vel og svo erum við í Hveragerði svona svolítið minni. Hittist þið einhver tímann að hlaupi saman? Já. Bæði gerði það nú í fyrra þá tímabilið þá hlaupum við Hveragerði Þorlákshöfn Selfoss á laugardögum. Einn laugardaginn í Hveragerði, næstu Þorlákshöfn og svo Selfoss. Og þetta gerði við nokkru smá tíma og þetta var mjög gaman og skemmtilegt. Gaman að kynnast líka nýju fólki. Já, og En það er líka skemmtilegt að hlaupa hér. Það er ekkert náttúrulega Selfossin alveg ægilegt flatlendi sko. Það er kannski aðeins öðru sem í Hveragerði. Það er svona smábrekkur. Það er svolítið mikið öðruvísi. Já. Ég var nú að þjálfa hlaupahópinn á sínum tíma á Selfossi. Já. Og þá var mér einmitt sagt við höfum enga brekkur á Selfossi en það er mót undir alla hringin. Ég held að sé svolítið til í því. Það er svolítið mikil vindur þetta á Selfossi. Já, svona af og til. Já. Það komið nú samt óvart eftir í flutninga að Vestfjarðalogni sem getur nú alveg komið á kvöldina. Það er nú líka alveg hérna sko. Já. Það er oft hérna. Það er einmitt eina brekkan hérna en alltaf stóri hóllin hérna. Það er hægt að hlaupa hann upp og niður. Já, svo koma Selfissingarnir yfir þegar það nálgast Laugaveginn og svona til að taka brekkurnar. Og við vorum hérna í vor þá komum við nokkuð sinnum hingað. Selfoss að hlaupa, Hveragerðingar. Þetta er bara fínt og gaman. Já, gaman þegar fólk heitist svona. Já. En ég hvet fólk til þess að kynna sér þetta og ég sé að það er kannski hægt að kíkja inn á hlaup.is og nálgast upplýsingar þar og jafnvel skrá sig þar fyrirfram ef að út í það ferið. Já, sko, í lengri vegalengdina. Já, í lengri. En 5 kilometrana bara í íþróttahúsinu. Já. Sem sagt við Lystigarðinn og vera bara mætt tímalega. Já, þið hlaupið hittist við íþróttahúsið eða hvað hlaupið frá Lystigarðinn? Já. Þarna gerum við það. Já, ég vona sem flestir skráa sig og mætir svo í hlaupa og laugardaginn. Þetta er skemmtilegt hlaup sem að þið eru að hlaupa. Takk kærlega fyrir þetta, Pétur. Það var ekkert.